Sunrider Candescent Protective Foundation hi sweet almond oil, jojoba oil, chamomile le tocopherol vitamin E te mga siam ni in ran thau le mineral oil telve ani lo ti kan entir don ani no pani lala tuin chung khat ve ve ang che no pakhat zo ka chuan Sunrider Candescent Protective Foundation chu tel la no dang le a chuan product dang foundation inei chu han tel ve le ro le sweet almond oil hi vunin a hip lut sambik ema maile taksa pum pui ti hnum tu thatak ani fian lala product dang foundation chu han chokla mineral oil atam zia le ran thau chu sang tam zia chu imit nge in I mu theyang mishing taksa peng zinga lian ber kan vun hian thok amomo ve thowa a enkol na po kan uluk tur ani ti chuan Sunrider Candescent Protective Foundation chu han chok vele la khuanu duan sa thlai na atanga siak thami lak chua ani ti chu ishe thei to ang hei hian ivun kwa a no phui velawa vuntan a hrisela atinung bok ni zung laka veng him theitur SPF 15 na tel boka pH balance ani awangin mai mom le mai ro vun engchi tan po a man thei ani